Ang DCGB aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:02 an hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Megaforce Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kang news base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta, sa lado nasyonal, naglangkaw pa ang numero kan mga individual na afektados kan pinagsarong efekto kan southwest monsoon o habagat, bagyong Butsoy asin Karina. Sa report kan NDRRMC, uminabot na sa sobra sa 1.3 milyon na individual ang naafektaran kan maraot na panahon sa halos 2,000 na barangay hale sa Rehiyon 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, Calabarzon, Mimaropa, Caraga, BARMM, CAR as in National Capital Region. Sa nasabing numero, halos 54,000 na pamilya o katumbas din halos 212,000 na individual ang mantinedo sa 820 evacuation centers, mantang sobra man sa 6,750 o kaya sobra sa 675,000 katawo mas piniling magtinir sa kanya-kanyang harong o makiistar sa kapamilya. Sa datos pa kan NDRRMC, 14 ang numero kan mga nagadan, kung sain 8 digdian konfirmado, mantang anom ang padagos pang pigbe-verifikar. Mientras tanto, nasa 61 milyones de pesos na ang kantidad kan mga naidistribir na tabang kan gobyerno sa mga apektadong rehiyon. Sa katakod na bareta, padagos ang pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga lugares na naafektaran kan bagyong Karina asin habagat. Matapos ang sayang ocular inspection sa nagkaperang apektadong lugar sa Metro Manila, nasa Mauban, Quezon naman si Presidente Marcos tanganing aramon ang sitwasyon kan mga residentes. Kasabay kang presidente ang nagkaperang opisyales kan DILG, Secretary Benhur Abalos Jr., Department of Agriculture, Secretary Francisco Chiu Laurel Jr., asin na Department of Public Works and Highway Secretary Manny Bonoan. Mientras tanto, tutukaron sa situation briefing ang mga masunod na lakdang kan gobyerno para makabangon ang mga lugar na pinadapa kan maraot na panahon. Sa may relasyon pang bareta, ipigmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagreparo asin pagkondusir nin second look sa mga disenyo kan flood control measures sa Pilipinas matapos ang nangyaring mahiwasan na pagbaha sa Metro Manila asin iba pang probinsya dahilan kan makusog na pag-uuran darakan bagyong Karina asin southwest monsoon o habagat. Ang kasuguan ni Presidente Marcos matapos ang saiyang ginibong pagbisita sa Navotas Pumping Station asin tangostan sa navigational gate sa Navotas City.
Tinawan doon ka na presidente na ang low-lying area sa Northern Metro Manila iyo ang prone sa mga pagbaha dahil nasa below sea level ini mantang flood control projects kuta ang makakatabang tanganing masolusyonan ang problema. Matatandaan maugbang ipig-report ni Presidente Marcos sa sayang ikatalong SONA ang completion kan sobra sa 5,000 na flood control projects sa Pilipinas. Sa katakod pang bareta, mas dakula ang naging impact kan southwest monsoon o habagat asin Typhoon Karina ngunya na taon kumpara kan taon 2009 sa bagyong Ondoy na nagresulta sa mahiwasan na pagbaha sa Metro Manila asin iba pang probinsya kan Pilipinas. Sa situational briefing, sinabi ni Presidente Marcos Jr. na mas dakul ngunyan ang flood control projects kumpara kan nainot alagad sa man na nakaafektar ang climate change. Apera kaini pigihiling kang Presidente ang improper waste disposal na nagresulta sa deep flood water sa panahon kan makusog na pag-uuran. Mientras tanto, siniguro ni Bureau of Corrections Director General Gregorio P.O.P. Katapang Jr. nagabos na persons deprived of liberty na nasa pangataman kan Bucor personnels sa manlain-lain operating prisons as in penal farms sa nasyon ang ligtas matapos ang bagyong Karina. Paliwanag ni Katapang, afera sa perimeter fence kan Correctional Institution for Women, medium security compound na nagkaigo ning minimal na damage na tulos man na nagibuhanin paagi asin wara ni narehistrong malalang danyo sa gabos na OPPF. Kaibanan sa mga kaputkan Bucor na OPPF ang New Bilibid Prisons sa Muntinlupa City, Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City, Iwahig Prison and Penal Farm sa Puerto Princesa, Palawan, asin San Ramon Prison and Penal Farm sa Zamboanga City, Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro, Leyte Regional Prison sa Abuyog, Leyte, asin Davao Prison and Penal Farm sa Davao. Ipinahayag ni Senador Joel Villanueva na may dapat na manimbag sa mga flood control projects kan gobyerno. Ini matapos na naeksperyensyahan na mahiwasan na pagbaha sa Metro Manila dahilan kan bagyong Karina asin habagat. Sinabi ni Villanueva na ang dating ngunyan garo naging inutil na gobyerno dahil taon-taon sinan nagtataonin pundo alaga day manahiling an improvement mantang day manamatean kan tao ang pagiging efektibo kan proyekto. Pabor ang senador sa investigasyon kan mga flood control projects kung saan dapat mahapot ang DPWH lalo pa tainian ahensya na nangangenot sa pag-implementar kan mga proyektos. Magpapadagos pa ang torrential rain sa manlaylay na parte kan Luzon dahilan kan habagat. Sa 24-hour public weather forecast, sinabi kan Pag-asa na ang habagat mantinidong nakakaafektar sa Luzon asin Visayas mantang localized thunderstorms naman ang nakakaafektar sa Mindanao. Katakod kaini posible pa ang pagbaha asin landslides partikular sa Ilocos Region, Batanes asin Babuyan Islands. Lauman pa ang cloudy skies na may scattered rains asin thunderstorms mantang moderate to at times heavy rain sa Metro Manila asin iba pang parte kan Luzon. Sa iba pang bareta, nakikipag-koordinar na ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa Department of Information and Communications Technology tanganing i-take down ang naglalakop na video kan sarong lalaking nagsasagin-sagin na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nahiling sa aktong nagagamit nin droga. Ini ang sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo kasabay ang pangapudan sa publiko na dai na pag-share ang video dahil nagluwas sa investigasyon na peke ini.
Sa ginibong forensic investigation, parehong sinabi kan PNP as in National Bureau of Investigation na nalaking nahiling sa video na nagsisinghot na pigtutubudan na cocaine bako si Presidente Marcos. Sigun kay PNP ACG Director Brigada General Ronnie Carriaga, sa paagikan Deepware Artificial Intelligence o AI detection tool gamit ang multiple algorithms na patunayan na peke ang video na ginibo sa paagikan AI. Ipinunto ni Carriaga na ang mga pagkakaiba kan facial features kan presidente, partikular ang sukol kan talinga, korte kan mata, dungo asin side burns. Mientras tanto, nagpasalamat si Bureau of Immigration Commissioner Norman Tanzinco kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagtaunin prioridad sa Immigration Modernization Law. Ang nasabing lay kasabay ang iba pang priority measures na may katuyuhan na pagtibayon ang pag-uswag kan ekonomiya, siguruhon ang seguridad asin pagyamanon ang marhay na pagmamanihar. Ini kasabay sa technical report sa ikatulong SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na inihatod kan Hulyo 22. Tinaawan do ni Tan 5 ang kahalagahan kan bagong lay sa imigrasyon, mantang pinasalamatan ini dahil sa promesa na gibuhong moderno ang sistema sa imigrasyon. Ang lay na ini importante para sa seguridad sa border, mantang ipigbubusol ang turismo asin pamumuhunan sa Pilipinas. Ang Immigration Modernization Law dinisenyo para i-update asin i-streamline ang mga diretsos sa imigrasyon na ginibong mas marhay sa pagsimbag sa mga problema. Mabulta ang dalagan kan mga istorya pakalis kan nagkapirang pagirumdom. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and By Night. Magbusugera, mag-savers ulit, busog nyo all day, 99 na lang. All day, daming choices. Ang magbusugera, For breakfast, lunch, and dinner. cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ang mabusugera. Mac-savers, sulit busog meals all day para Ang magbusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Mac-savers, sulit busog meals. 99 pesos na lang. All stores nationwide. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso kita kan detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal.
Pinirmahan ni Sekretaryo Attorney Gilberto Gibo Teodoro Jr. kan Defensa Nacional asin kan Singaporean counterpart na si Nang Eng Hen ang sarong Defense Cooperation Agreement na may katuyuhan na pagayunon pa ang relasyon kan duwang nasyon. Pinagkonfirmar kan Singaporean Defense Ministry ang pagpirma sa Memorandum of Understanding o MOU manungod sa defense cooperation sa Singapore. Dai pang pahayag ang Depensa Nasional kang Pilipinas manungod sa pagpirma kan nasabing kasunduan. Sigon sa Singaporean Defense Ministry, ang MOU nagiserbing giya para gabayan asin magkaigwanin maray na kooperasyon sa mga lugar na may interes sa lambang saro arog kan edukasyong militar asin anti-terrorism. Nagpatanid ang sarong environmental watchdog sa mga magurang na maging maikmat sa pagbakal nin kapote para sa indang mga aki. Ini matapos madiskubre na may mga cadmium sarong nakakaudong na kemikal na nagkapirang sampol nin kapote na binakal sa nagkapirang tindahan sa Metro Manila. Bilang parte kan padagos na kampanya kaini para masiguro ang kaligtasan kan mga kaakian, nagkondukta ang Eco Waste Coalition in pag-aadal sa mga school items, partikular na ang mga plastic na kapote para sa mga aki. Nagbakal ang Eco Waste nin mga kapote na nagkakantidad nin 39 pesos sagkod 250 pesos kada saro sa mga retail stores na makukuha sa mga syudad kan Caloocan, Las Piñas asin Pasay. Gamit ang X-ray fluorescence o XRF device, pigtest kainin mga items para sa cadmium asin nagpositibo sa chemical. Sigon sa World Health Organization, ang cadmium ang nakaka-afektar sa kidney, skeletal system asin respiratory system. Mientras tanto, saro na naman na China bound na nabiktima kan fake marriage scheme ang naulang kan mga immigration officers sa Mactan International Airport kan Hulyo 23. Ipinahayag kan mga membros kan Bureau of Immigration, Protection and Border Enforcement Section ang pag-ulang sa sarong 23 anyos na babaeng biktima na itinago sa pangaran bilang pagsunod sa mga ley laban sa trafficking. Enot nang nagpresentar ang biktima na papasiring sa China, lunad kan flight para bisitaon na nagom na Chinese. Nakapagpresentar man ini kan tunay na Philippine Statistics Authority Marriage Certificate asin Civil Registrar Certificate na nagasabing ikinasal sinda kan Marso 2024 asin sarong sertifiko kan Commission on Overseas Guidance and Counseling Program para suportaran ang sa iyang klamar. Mientras tanto, pigasabing pigtatawanan ning fundo ang mga aktibidad kan mga armadong grupo sa Mindanao kan mga smuggle na sigarilyo na kadaklan hale sa Indonesia. Ini ang pinagkonfirmar kan sarong security expert sa Ginibong Forum. Sigun kay Profesor Rohan Gunaratna na sarong security study instructor asin Singapore Nanyang Technology University professor, partikular sa mga ini Iyuan Abu Sayyaf Group asin Moro National Liberation Front. Paliwanag pa niya na sindaan nagbibenepisyo kan dilensya hali sa ipinagbabawal na transaksyon kan sigarilyo sa Southern Philippines. Dagdag pa ni Gunaratna, ang Indonesia sarong pangenot na mapagkukuhaan kan mga sigarilyong naglalaog sa Pilipinas. Mientras tanto, ultimong bareta sa lado nasyonal, padagos ang esfuerzos kan Departamento de Justicia na i-upgrade ang mga tools na magagamit kan mga prosekutor kan gobyerno para mamantinir na napapanahon ang mga ini kung paano
imamanihar ang padagos na trend kan cybercrime sa Pilipinas. Ginibo ni DOJ Undersecretary Raul Vasquez ang nasabing pahayag sa tahaw kan kaso kan pag-hack na nagtatarget sa mga website kan gobyerno, pribado asin cybercrime o kay cyberscam. Sigun kay DOJ Secretary Vasquez, nakafocus ang pagpalangkaw kan kapasidad kaini sa cybercrime asin sa katunayan ang cybercrime law na mamanihar sa prosecutor sa paglaban sa cybercrime. Sinabi ni Vasquez na ang DOJ nagkakaigonin mga lakdang i-upgrade ang National Justice Information System para tawandalan ng gabos na partner agencies na makipag-uron para maghiras ng impormasyon asin gabos na data na pwedeng ma-upload asin maging available sa paglaban sa kriminalidad kasabay ang cybercrimes. Bareta sa ibang nasyon, pinasalamatan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu si US President Joe Biden dahil sa pagsuporta sa saindang nasyon. Sa ginibong paghuron kan duwa sa White House, sobrang pasasalamat ni Netanyahu sa sobrang 50 taon na public service asin 50 taon na suporta sa Israel. Matatandaan na piging kaminar kan US and Israel na pirmahan na ang ceasefire agreement nindakan Hamas para matapos ng kariribukan sa Gaza. Matapos ang paghuron ni Netanyahu kay Biden, nakatalaan man ining magbisita asin makipag-uron kay dating US President Donald Trump. Ultimong detalyes kan mga bareta sa Ladukan Sports. Nagpahayag nin suporta si NBA star Stephen Curry kay Vice President Kamala Harris para maging presidente kan Estados Unidos de America. Sinabi kan Golden State Warrior star na ang triumpo kan Team USA sa Olympics and Madara nin pagkasararo sa US sa paparaning eleksyon. Naging mag-amiga si Curry sin Harris na namundag sa Oakland asin haloy ng fan kan nasabing team. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pamamayo ni News Director Mar Dela, Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, June Napoli sa Control Technical, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako pan sa indong naging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Salamat, happy weekend, mahal na Diyos ang magbantay. Attention! Attention! Mga